But this master was ready for far more than dance and song. Riding the Korean pop culture wave, Rain would attempt to surf to distant shores, even to Hollywood. All of this will be meaningless! Seoul is a city transforming itself, embracing the 21st century with an explosion of architecture, fashion, and culture. In the fashionable downtown shopping mecca of Apgujeong, the line between haute couture and pop culture blurs. Korean pop is big business, and not just in Korea. Foreign sales of Korean dramas top $100 million a year. From music to film, animation, even online gaming, the Korean wave is wholesale export of the explosive vitality born on the streets of Seoul. Not only do you have something that is impacting the entire, Asian continent, you have it's impacting the world. And I really think it speaks to the creativity that's coming out of Asia. And that's just movies. The Korean wave is really going to take hold. Rain not only rode the Korean wave, he helped to shape it. 저는 어렸을 때부터 연기를 하고 싶었었어요. 그러니까 배우가 되고 싶었었고. 배우라는 것은 그 사람을 새로운 삶을 살아볼 수 있는 여유가 있고, 그리고 뭔가 재미가 있고. Full House, a 16-part television series based on a popular comic book, propelled the young actor into the limelight. Rain plays the part of an arrogant pop star who moves into a house, only to find that it already has an occupant who refuses to move out. The two finally agree to a business deal, which enables both to live together under the same roof. But living together in such close quarters inevitably sparks a romance. 나 너 만만하게 보지 마. 네, 굉장히 제 캐릭터를 사랑했었던 것 같아요. 그 영재라는 그 인물의 캐릭터는 다 가졌지만 사랑이 부족한 친구였고, 그렇게 사랑이 부족한 가운데 한 여자가 들어오게 되고, 굉장히 재밌었어요. 그 역할을 하면서. 아빠 곰은 뚱뚱해. 바보 같아. Rumors of a romance with his adorable co-star Hye Kyo-song fueled the popularity of the series as it played across Asia, Europe, and even the US. The series was so popular that in Hong Kong, Thailand, and Singapore, half the entire primetime television audience tuned in to watch. The series was played out against the backdrop of a new hip Seoul, attractive and enticing, a natural habitat for the eye-candy characters in their upscale urban lives. The series resonated with audiences who found the combination of a fashionable lifestyle, a hip modern Seoul, and good old-fashioned Asian values irresistible. Korea has adapted this, HD format quite early. The lighting got really better. Also, the filmography got better. Along with that, everything got quickly developed. And I think all adds up for the popularity of Korean drama. And also, Korean drama has been using many young, good-looking male and female. Rain's wholesome good looks attracted advertisers keen to capitalize on them. Rain became an international face, but was in danger of becoming the victim of a new stereotype. I was worried that he could never look sexy. Because usually sexy people has a little bit bad, naughty side to them. But this kid is too good, too genuine. That was... now, of course, I don't have to worry about that. 70년대나 80년대에는 비 같은 얼굴이 우리나라 한국에서 안 먹혔어요. 쌍꺼풀이 있고 좀 컸어야 돼요. 근데 비는 절대 안 해야 돼, 이게. 어떻게 보면 비는 한국에서 남자들의 얼굴의 미의 기준을 바꿔버린 사람.
Rain's good looks appealed to more than just Koreans. In 2007, People magazine named him one of the 100 most beautiful people on the planet. And it wasn't only audiences who were attracted, so too were movie directors. Director Chan-wook Park launched Rain in a new direction. The film was I'm a Cyborg, but that's okay. 한국에서 청춘 영화를 만든다라고 할 때 아마 어떤 감독이든지 제일 먼저 떠올릴 얼굴일 겁니다. 옆에 한국의 최고의 여배우들이 딱 앉아서 입을 벌리고 그냥 넋이 빠져 있는 모습을 그때 두 번이나 봤어요. 안녕하세요. 정신병을 가진 환자들의 사랑. 저들도 저렇게 서로 밥을 먹여주고 막 사랑을 해주는데 사랑하는 사람이 밥을 안 먹고 계속 말라가고 그것이 자기는 꼬시면서 나중에 밥을 먹이죠. 뭐 뉴스나 아니면 진짜 자극적인 영화들을 보면 막 사랑하는 사람에게 가해를 하고 막 때리기도 하고 할 수 없는 짓들을 많이 하잖아요. 그러니까 뭔가 교훈을 좀 줬다고 생각을 해요. 네. 그 아가씨는 언제나 사실 너무 매력적인 사람인 것 같아요. 남성적인 것도 갖고 있지만 또 표현력이 굉장히 좋아서 이렇게 이동할 때 뭔가 이렇게 걷기가 좀 불편한 곳이 있다. 그럴 때 손을 이렇게 내밀어 준다든지. 제가 알고 있는 한국 남자들 중에 가장 젠틀했던 것 같아요. Park cast Rain in his film, at least in part, for his youthful good looks. But the depth of Rain's acting ability showed that he could handle big challenges. 지훈이가 정말 그 놀라운 점은 바로 그런 분노, 복수심, 또 슬픔 그런 종류의 그 어둡고 네거티브한 동기가 그에게 있어서는 굉장히 낙천적이고 밝은 형태로 드러난다는 거죠. 안 비켜? In A Love to Kill, Rain revealed the darker side of his character. He channeled his anger into his performance. 한국이 희망을 가지고 나아갈 수 있는 추진력은 바로 사실은 한이죠, 한. 그다음에 한은 굳이 제가 영어로 굳이 얘기하면 이게 unfinished business거든요. 끝내지 못한 일. 나는 잘 못 먹고 살았기 때문에 내 아이에게는 잘 먹이고 싶다. 그게 내 한이다. 눈물이 있기도 하고요. 또 그 안에 웃음도 있고요. 또 그 안에 고통도 있고. 그러나 그 안에 또 정화작용도 있고. 저의 한의 종류는 어머님에 대해서 어머님께 사랑을 많이 못 드렸고 어머님께 효도를 많이 못했다라는 그런 한. 남들에게 많이 무시를 당해서 더욱더 내가 성공해야겠다라는 한. 네, 그런 것들인 것 같아요. 네. 사실은 카메라가 돌아가는 순간 제가 이 집기를 파괴하건 남의 집을 부시건 촬영이었어요 라고 하면 되는 거거든요. 어떨 때는 내가 싫어하는 사람을 때리고 싶을 때도 있고 좋아하는 사람에게 사랑 고백을 하고 싶었을 때도 있고 그리고 세상이 나한테 왜 이러지 이러면서 막 나쁜 짓을 할 수도 있지만 그것을 참았다가 마치 촬영할 때 그런 것들을 다 푸는 것 같아요. Rain let it all go in his first Hollywood movie. If we drive tomorrow, like we drove today, we will lose! All of this will be meaningless! Speed Racer was based on a Japanese cartoon series. Produced by Joel Silver, it was the Wachowski brothers' first major movie since The Matrix. It was ambitious in its production techniques and in its casting. Rain was the first Korean pop star to feature in a Hollywood film. Hey,